è tutta tua dai dai fai un giretto se no ti prendo sempre da dietro guarda prima tentavano di fare quello là però quello là devi farlo molto lungo guarda che te lo fa lui basta, ti ho stufato dai su dai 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 gasati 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 azzo però eh a scuola serve eh parca loca che cazzo ti devo andare al passaggino eh bravo cacchio bravo complimenti cacchio no no bravo cavolo tutto peso e tutto coso si vede che c'è l'impronta dell'Andrea comunque eh tutti i figaro è la sua base porca loca ragazzi bella bravo Grazie.